Cześć! Vlog z tegorocznej Industriady zaczynamy bardzo nietypowo, bo wydawać by się mogło, że w szczerym polu, ale to jest w ogóle nieprawda. W tym roku postanowiliśmy z Pawłem pojechać do miasta, które po raz pierwszy dla psusik, bierze udział w Industriadzie i jest to Przów. No i są tutaj udostępnione dwa obiekty, jest to prochownia i jest to szyb Chrobry. No i na szybko sobie zaczniemy właśnie od prochowni. Tam Paweł dzielnie zmierza już właśnie w stronę prochowni, wieje strasznie. Jesteśmy sobie przy kukurydzy i powiem wam, że jakby nie ta oto właśnie tutaj tasiemka z Industriady w charakterystycznym pomarańczowym kolorze, to fest dałabym się nabrać. Słuchajcie, że po prostu źle trafiłam po nawigacji. Trafiliśmy, pojechaliśmy tu we dwójkę, więc to byłaby nasza wspólna wtopa. To musi być jakiś stary element, inaczej by nie był tasiemką ogrodzony. I jej baloniki już z Industriady. Ale czad. Ale ładnie zrobione, nie? Idziemy zobaczyć, czy można jakąś alternatywną drogą sobie zejść. Fajnie, tutaj prochownia jest no, małym obiektem, ale bardzo pomysłowo zagospodarowanym przez stowarzyszenie 1910, o ile dobrze przeczytałam. Świetna robota. No i właśnie można sobie na dole tam pochodzić, poczytać tablice informacyjne, wejść i zobaczyć z góry. Też można. Mała Sasi, ujęcie pierwsze. Zmieniliśmy obiekt i jesteśmy teraz dalej w Przowie, ale jesteśmy na terenie nieczynnej kopalni Anna. No lecimy. Ale co, od początku? Nie, o tej Annie już. Okej. No o tej Annie mówisz. Ten obiekt w pięknym mieście Przów po raz pierwszy bierze udział w Industriadzie. Tak więc jest to debiut i nie leży na szlaku zabytków techniki jeszcze. Jest obiektem zaprzyjaźnionym, tak samo jak prochownia. No i trzymam kciuki, żeby tutaj został.
Jeszcze sobie weszłam na górę. Chyba nie mogę. Tak więc Paweł, czyli teraz zgodnie z najnowszym planem przenosimy się na radiostację gliwicką, a po drodze przystanek na jakieś picie. Wołososy robiące zdjęcia. Co ma pan do powiedzenia, panie Kosas? A teraz na odwrót. Teraz Co? ty masz do powiedzenia. Nie wiem, czy nas chwyci ze względu na różnicę wzrostu. To dobrze. No to git. Taki też czekaj, no to zobacz jak ty to tam czekaj. Trzymaj to tak, no. Spokojnie. Tutaj pojesteś o tej radiostacji. No to jest najwyższa drewniana konstrukcja w Europie na pewno, a nie wiem czy nie na świecie też? W Europie na pewno. I to jest wieża przekaźnikowa, to się tak potocznie nazywa radiostacja gliwicka, ale tak naprawdę budynek się znajdował zupełnie gdzie indziej. No i tutaj sprawa tej całej prowokacji to też nie jest takie jasne, w sensie pani powiedziała, że A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów. w sensie utarło się, że to jest, znaczy to jest w zasadzie to miejsce, w którym się rozegrała jedna z kilkudziesięciu prowokacji tuż przed rozpoczęciem II wojny światowej na terenie Górnego Śląska. Już szacunkowo tych akcji dywersyjnych pod koniec sierpnia tylko było 45 czy 48, no ale szacunkowo. To teraz Nagrywał. A ja nie wiem co to Sasi mam do powiedzenia. dużo, bo teraz jesteś Noob Saibot, to tak idealnie. O tak. Człowiek Dobrze. cień. No. Znajdujemy się w miejscu, gdzie rozegrała się jedna właśnie z tych akcji prowokacyjnych. Akcja rozegrała się 31 sierpnia 1939 roku właśnie koło tej radiostacji gliwickiej. Radiostacja gliwicka znajdowała się wcześniej na terenie Liwiec i została tutaj przeprowadzona akcja, którą zaplanowało SS. To było przy współpracy z Głównym Urzędem Bezpieczeństwa Tak, to Rzeszy, było nie? tak, nie? Akcja była przygotowana przez Akcja ta była przygotowana przez Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy, a zaplanowali ją m.in. Reinhard Heydrich oraz Heinrich Müller, szef Gestapo. Najprawdopodobniej więźniowie obozu koncentracyjnego Sachsenhausen zostali przebrani w polskie mundury i tutaj zostali zabici. Miało to przedstawić akcję tak, jakby to wyglądało, iż Polacy zaatakowali radiostację gliwicką i w ramach właśnie odwetu Hitler wypowiedział wojnę Polsce. Jedziemy do domu, bo już jest ciepło i mi się chce spać strasznie. Czy ja już jestem stara? Nie no, jedziemy już do domu, już koniec tych atrakcji na dzisiaj. 3 obiekty zrobiliśmy, także to jest bardzo dużo, bo w końcu było pszów Gliwice. Także teraz czas na obrabianko zdjęć.